vaata , mul on sulle üks jutt . ma lihtsalt huvi pärast küsin , et mis te meie juures teete ? mind koondati . ma olen siin praegu lihtsalt sõnumitooja . Teie eelmine töökoht oli teadurina , milles see töö seisnes ? minu peamiseks ülesandeks oli läbi viia füüsikalisi katseid , kaardistamaks täpsemalt Besseliks impulsside kuju ning aines toimuvaid protsesse kokku puutes valgusimpulsside eri kiiruste ning lainepikkustega . Läks . teadlased ongi väga ebastabiilne , palju sõltub projektidest , grantidest . Läks . kas ta olla võiks sealt siin ? ma saan lihtsalt hiljem saan kontrollida ja võrrelda ja ära lase ennast ei säilida . millal saaksid alustada ? Teil rohkem voore ei ole . Noh , lõpetage seda viitsib . We work hard , we play hard . ma ei tea isegi , kas me vilkureid tohiks praegu peal hoida . ma sõidan poodi ka vilkurita ju . meie töös tuleb olla väga tähelepanelik . testid näitasid , et individuaalsed alad on sulle sobilikumad . mulle sa väga meeldid . siin ta meil ongi . Sandra . mõtlesin , et teen veel natuke tööd .